Gusii Health Club bagendrete gochengera obokoreri bwabo ase abamenyi wetani chimisato abo babere bakonyora maigerio ase bakubekerwa egutwa ritko rya rero ekyombeke kurwa se county ya Nyamira nigo batebere babere bakonyora maigerio anasenchera yokolenda amangana arengetso boche nukolenga no regional coordinator Margaret Mora nigatebere bagendere kurwa bosemi hanego cyase abanyakyomba bona bwatani bande irikunyara kwani kingosira baranene amangana arengetso boche nubuno muri kicho kurwa se county ya Nyamira Jabu Maange agutomanya nigo yaba omuchengo omonene ekero ekyombe kyabamenyi kurwa sense mwenya sumi babekerwa egutwa maiga yokoegwa amaigerio yemetienyi ene. We make this Ekenyoro Nyasumi and the surrounding to be a exemplary example of the community. You can see yourself how beautiful they are. Omuyogo oyu asabamenyi chimisato babekerwa egutwa nigo oaliganiwa n'ekyombe kya Global Health Connection bakobwatenana na Rotary International unatwaba tokwererwa na Margaret Mora oyoromo coordinator bw'ekyombe kya Global Health Connection. Lero graduation twabwate graduation ceremony abantu ange chimisato ba graduate riri tukolia lero kuruga iga Nyasumi ase Nyasumi Community Health Club nigo basemigwa igoro yobochenu nechinchera cyukwe agacha gwetera asobonchereria buna obotuga chinchoke aba trainiri samangana yobochenu mostly as a wash and nutrition bono ba kolire ko graduate banyole certificates. The next phase ne yoko ba a project ye ba chorete bagokora igo bago chigokora a project ya beekeeping esegecho yarwegwa asabanto boigo kolenda obochenu igo nkorunga abantu baito tigatobwatia machikaya iga yobochenu tali makongu igo togotumeke ebintu ebitobwate nendagereje tobwate migondo yeito neisaine chinyeni ne chingiya amatunda igaichire chinsobosobonchiro amapera ebintu bite biye bitokorie mebere egerebe miya nahande totanga marwaire ensemo yabali banyora amaigeria yo mbateba amaigeria yunachiko bakonya asuku yagacha asichinka cyabo ire muna obumanyo banene muna korosi chicho nakyo kwa busomochi nakyo kunywa macha masafi nakyo gosibichi ingeni nakyo korosi endagera nande twamanyire kwirenda se afya none chinyomba cyoba cyanu tutabwate buya twamanyire nonye nekero twale kogenda sobo chenu titwamanye taso gwesaba ase igo okugira chwetyo kokweri tukolia lero bamenyi mbasege togoso ase byombe ao elinde gwekinya na kwegendereria ase obogima etogoteba bali batarasoa ase kyombeke umuganda toje twensipi no narori none chiro nechigo tokabona turaho n'ingeni cyaito curing bago chirosibuya bachiomia chiagenda ngumbu abantu baitombale ngumbu nawe nabasongolero nkuri bale chisuguma tomokonyi umugambi bwensemeyu Joseph Mokua ateba amaigeria bamenyi banyora kurwa sekyombekyo nachiko bakonya kwe agacha nabo igokeya obusaria namangana atancheiri ase Kenyoro bona arorire ngiko ebikinyoreke nebinyoro bitwetanaine oikeraiga oboyibimbo chigokya abantu mbanyore chibesa bagana abana skuru mbanyore chibesa bako imokania asenjera ya moseyende na bichana binde birikonya biraidro bikoje kuminyoka amaiga bikonya gosibe gejenge negenire ngambi chiko tigagere bakore omokia elinde elio baimokia rogongoro igoro kurwa sense mwenya sumi egotoka ewodi ya